Snowy mé dheis inniu an cáiliúin sin mar tá uimhir a haon iarú agus tá uimhir a haon sa bhosca sin agus sa líne sin ní féidir uimhir a haon a aimsiú dús cad faoin bosca sin. Tá uimhir a ní iarú agus tá uimhir a ceathair iarú. Tá uimhir a ceathair hí sa líne sin. Sa uimhir a ní an líne bun an Puzal tá uimhir a haon iarú agus uimhir seacht freisin. So thosaigh mé taobh dheis on the right hand side, sin mo lámh dheis, sin mo lámh chlé. So rachaidh mé chuig an taobh chlé inis. Tá a lán barnaí sa cháiliúin sin. Tá uimhir a haon iarú agus uimhir a dó. Tá uimhir a trí thíos an seo, tá uimhir a ceathair. Tá uimhir a 5 iarú. Tá uimhir a 6 an seo. Tá uimhir a 8 iarú sa líne sin agus tá uimhir a 8 sa bhosca sin agus sa bhosca sin agus sa líne sin, so ba uimhir 8 ag dul sa chúine in the corner. Tá uimhir a 9 iarú freisin. Ach is féidir uimhir a 9 dul an seo nó an seo. Cad faoin líne sin le dhá barnaí. Tá uimhir a 3 iarú agus tá sé sa cháiliúin sin. Hanna 1, 2, 3, 4. Tá uimhir a 5 dul an sin. So cad atá fágtha sa bhosca sin, uimhir a 2 agus uimhir a 9. So tá uimhir a 9 thuas an seo. So creighim mé uimhir a 9 an seo agus uimhir a 2. So ciallaíonn sé sin go mbeidh uimhir a 9 ag dul an seo. So cad faoin cáiliúin sin. Tá ag éirí uimhir a 1 agus uimhir a 4. No, tá uimhir a 4 híos an seo. Uimhir a 6 agus uimhir a 7. Tá uimhir a 6 an seo. Níl mé cainte fós. Sa bhosca sin tá uimhir a 1 iarú agus tá uimhir a 6 iarú agus uimhir a 7 agus uimhir a 2 freisin. Ní féidir uimhir a 2 dul an seo ach is féidir dul an seo nó an seo. So cad faoin cáiliúin sin níl ach 2 barnaí an seo. Tá uimhir a 1 sa bhosca sin, so creighim mé uimhir a 1 an seo agus fágann sé uimhir a 6 chun dul an seo.
Haon dó. Tá ibre a trí sa chailún sin hána, so chuir mé ibre a trí an seo. Haon dó trí cethair. Cuaig sé seacht. So fágann sé ibre a ní agus ibre a cuaig le haghaidh an cailín sin, agus ibre a dó agus ibre a thucht le haghaidh an cailín sin, agus tá ibre a thucht trasna an seo, so chuir mé ibre a thucht agus ibre a dó an seo. Haon dó. Níl ach spás amháin le haghaidh ibre a trí, mar tá ibre a trí sa bhosca sin agus sa bhosca sin agus sa líne sin, so chuir mé ibre a trí an seo, agus le haghaidh an líne seo fágann sé ibre a dó ar iarú, agus tá ibre a dó thíos an seo, agus ibre fágann sé sin barna amháin le haghaidh ibre a sé. Arás go dtí an cailún sin, back to this column. Haon dó trí cethair. Ní féidir cuaig. Is féidir cuaig nó is féidir cuaig. Haon dó trí cethair cuaig. Oh yeah, tá ibre sé ar iarú agus tá sé sa no, níl ibre sé ar iarú. Tá ibre a seacht ar iarú, agus ní féidir ibre a seacht dul an seo. Like, is féidir dul an seo nó an seo. Agus tá ibre a thucht ar iarú freisin, ach níl mé cinnte faoi sin fós. So, glíchí mé an rulla. So, tosná mé le ibre a ní. So tá ibre a ní an seo, agus an seo, agus an seo. Níl ibre a ní sa bhosca seo, agus tá rogha idir an beirt spás sin. Agus breathann sé ná ceapan, tá mé fécint ar sin, tá bé ar ibre a ní dul an seo nó an seo, agus an seo nó an seo. So bé ibre a ní ar an líne sin agus ar an líne sin. So ceapan go ciallaíonn sé sin go mbeidh ibre a ní ag dul thíos an seo, ach níl mé lán cinnte faoi sin fós, so chuir mé sin just le peann luaí. Ceapan go bhfuil sé sin ceart. Bay air, I'll have to put a number 9 here, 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 or here, which means there won't be space on either of these lines for a number 9 there, so I think that has to go there. Okay, so cad bhí ibre thucht. Tá ibre thucht thuas an seo, agus an seo, agus an seo. Tá ibre, okay, tá spás le haghaidh ibre a thucht thíos an seo. Agus an seo. Agus fágann sé ibre a haon
agus iver a cuaig chun dul an seo, so curhí mé iver a hain agus curhí mé iver a cuaig, so curhí mé stop leis an rulla ar fad cúpla second mar tá sé ag éirí níos éasca. And do trí car cuaig. Agus fágann sé sin barna an seo ach cílíonn sé sin go mbeidh iver a cuaig ag dul an seo agus iver a ní an seo, so fágann sé sin iver a ní an seo, so bhí an ceart agam an seo ní féidir iver a ní dul in áit eile. I was right about that. So now tá cúpla barna éasca fágtha. Tá barna an seo le haigh iver a 7. Tá barna an seo le haigh iver a 6. Barna hús an seo le haigh iver a 1 ar dhearr. At last. 1, 2, 3, 4, 5, 6 iver a 7 an seo. Okay, so chailíonn sin fágann sé iver a 1 agus iver a 6. So iver a 1 marta iver a 6 an seo agus iver a 6. Caithfidh mé bheith cur amach ar deir an Puzal mar bhí sé beagán Jacker. Tiny bit difficult this time. Iver a 1 marta iver a 1 hús an seo, so fágann sé sin iver a 2. Bhí iver a 2 iarú sa bhosca seo agus sa lína seo agus sa cáiliúin seo agus sa cáiliúin seo tá an fós ag éirí iver a 4. Tá iver a 4 hús an seo, so fágann sé sin iver a 6. So tá barna amháin fágtha sna triúr lína sin 1, 2. 1, 2, 3. So 1, 2. Iver a 7. Agus tá míad arás ar an taobh clé an lína a bhí only 3 iver ar dús. Tá míad arás an seo ar an clé, ar taobh clé, chun iver a 5 a chur an seo chun deire a chur leis an dúchláin sin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. Tá mé sásta leis sin.